martangi yang mahita. Damini di batana sumurung siyan sa luhu na roha, imana mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Barita na uli nagabihatan di batati kita ima di pesta hahihiyon ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan tikyon pesta Paskah na perjudo. Naung hehe Tuhata Yesus menaluh kamatian na tersurat di Lukas 24 ayat 1 ayat 2 tangyo kamu mahatan di bata. Alai di hari perjuludung hari sahabat Roma na sida masay sugut tu tanomani matat na husus na pinator na sidang. Alai nunga dikulang batu isi tanomani di dapok na sida. Jala dung bongot dang jupang na sida bakin ni Tuhan Yesus. Jadi najuk roh nasida marnidasa gabi jong ma di labung nasida dua halak parawit namar linang-linang. Allah mabiyar marroha nasida jala unduk nasida mana ini gabi diut nasida halak odding matu nasida. Bahasa lulu muna nama nguru di ingaran yakana mate. Dang disot ibana nunga dipahe ibana ingot tamu ma nanya tahun itu hamu uju digalia dopi ibana. Adi do iko pasahaton anak ni colma itu tangan ni halak perdosa jala persilakun jala nak mengulu ma ibana di are patuluhon jala di ingot nasida mahatane gabi muda mana sida setanomani di bari tahun ma sesudena itu na 12 doho tu dohan na saluhuna si Maria Magdalena mai dukun ni si Johannes do si Maria ni si Jakobus nangak kana asin nama dongan nasi dia bawahosa tu akka apostel kira turu-turu ya do akka hatai di rohana sida jaladang di hapursiai alaihi masih petus merlujung tu tanomani di pauduk madina pulik madi ida peak akka saput-sapune jala muli ma ibana hukut longang dorohana mangiuton marningot namasa dising ima sahna dia makadongan na hinakulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus perjolo nidok mati kita selamat Paskah mah di kita saluna menarik do jala masai belgado lapatan ni pesta Paskah di sadok ala Kristen di Portibion taboto do hahihiyon ni Yesus yang namate ido pusat ni hapor syota ido pusat na sentral taringot to ima pendengian ni halak Kristen di sadok Portibion cara danga dong nama dok mabir be dung hehe Yesus Kristus lalu si manangga bisa ada ujahat di kita songon na dok ni si Paulus ujahat tadi taringot to Paskah taringot to ayon ni Yesus jadi dok si Paulus dong ayang goso hehe Kristus siyan namate Lumardo jamita nami jala Lumardo nang hapor siyan nami ima hebat na ima luar biasa na lapatan na ala di hapor siya na dui ima taringot tu Paskah taringot tu ahyoni gabi ido mabek kita nakay nga semakin berani memberitakan semakin berani ima marcamita dohot pabuahon taringot tu Yesus Kristus asam walau hahihiyo ni Jesus nanang idota jala na pinatolkas ni 30 taon iya hahihiyo na dangadong songoni akka ima panulirang iya sokolat Jesus dangadong manang isi pemimpin agama di Portibion anani hahihiyo ni patuluhon kembulan do hasitongan ni haporsyot tadwing jalan na pula na muji-muji kita siya nakauka mo nasing alay berengot tado ima da sorta la humaniop hatani di bata dia makadongan tayo dama masay menarik do memang di hahiyon ni Tuhan Yesus Kristus ini jalan di si panjang sejarah pe saya ditaringuti doon lapatan na gudang lo halak na porsia gudang nang halak na so porsia udah kalak na ragu-ragu ala gurang ko halak na hibul rohana do na makapor siya taringot tu
hayon ni Tuhan Yesus. Memang gurang dope halak na menyangkal na manulak barita taringot Tuhan Yesus, apalagi taringot sian mamuka sian hari hama matena. Edang mungkin rohani portibion do akajol manasi di bata nagabi colma di bata nagabi olo tersidang, bahkan dang mungkin rohana ada muse ima taringot Tuhan yono alai dang tu alasani hita dang pola berengot ta ima tuakan tafsiran ni portibion alai nang berengot ta do ima na luar biasa na pinatol khas ni baritaon dia may paposol hatta situ tudui dung mate Yesus nung ditanong jala hehe situ tu gabe adong sada bukti na luar biasa men dia may sada bukti na tira di baga sa turputaon di ayat sada idok lauma ima nasida tutaromani jala dibuan na khusus na pinatur nasida naing mamiyahi tanoman manang bakke ni Tuhan Yesus. Alay nung boko nasida jala nung diida dang sibe unga buka tanomani kuburani dang jupang nasida be bakke ni Tuhan Yesus Kristus. Bah luar biasa sudah di piberaso ngoni mungkin olodo gabi mardonga bir alay berengot tadi si merlucungi ma ala adong bila buna sida dua halak parabit namar linang ima sulu ni di bata ala nama dok alay biar ni rohana sida jaladuk mana sida may dili gabi taida manakangani lulu mana sida pola do didok nunga di pahehe bana ingot hamu ma hatanan ni tau hamu uju di Galilea di pahehe bana. Jadi luar biasa deh dinaung sada bukti nabi nasida tanomani nunga kosong nung saat tu si Maria Magdalena diida nung dibuat tanomani jala dong Rosi Petrus do sisian nai diida nunga rumar tanomani gabe mangiut mamuse idota ima tarengo tu akka baritai dipabua tu sadok tu sisiani nang tu akka apostel na asing ninna rupani anan dia makadong asaha porsian ahadu nang berengotta sian baritaon terdumubi ma hatan di bata naing dohonot tanah parjuru ima tanomani kosong tanomani dangadong mergugubi kematian itu telah dikalahkan oleh Yesus dan direkayasa ala heon nei mabuan bukti na luar biasa di naung hehe ibana na padua kun ibana yang patakason na marhiti haon ni Yesus iman nunga di hatahon ni jana nunga di dok adorang di Galilea asa diingot akasiani musi asa tayo kahatan di bata unang marsalpuan songoni alai berengot tado na belga imana luar biasa di turputon gabe berani gabe takas songon si Petrus pe maka tidakon tarengot tu hayon ni Yesus semakin berani gabe adong madibana ima ngudu na semakin berani menjadi saksi untuk berengot ta habal gaun ni hayon ni Tuhan Yesus semakin dia me lam takas manada dohot gabi olo ima parbaritana uli gabi saksi taringo tu hahehe ni umma nama say bagas na nai tabuam musi tahu dukon na mangihu musi dia makadong asaha porsyam jala si pewota sian hahehe ni Tuhan Yesus sadarion unang adong bihita magkabiari taringot tu hamatiani ala sa idugurang lo pisak kita mabiyar tu hamatiani idubenna sa tarok sa tabi namation jala sa itakategori do pe taringot to kanamate nang akahamatiani sa igugurang lo pe kumbara bihita kataringot tu namate adong taila namate pur adong namate ponggol ulu adong namate sorma tua adong namu libulung adong namate meragam
hamatiani jala batak dihita. Alai ang ngoren hono ni Tuhan Yesus marhiti turputaw dia men. Ima asadang mardebar taring tu hamatiani alai ngulu ni ka na porsche songon na do isi Paulusi duing. Dia me hamatiani do musena perpudi si pasahoton na jala didok dang siya biaran. Alay gabi di si Paulus tu ima gabi sa dalan lau mencalon nang hamatiani gabi pasahato kita di mamasuhi imang tulomo ni rohan di bata hamatia perhitian. Jadi gabi bisa ada perhitian tu. Jadi ikoni ngotot tadong ternyata unang anong bihita na sa mabir tu hamatiani alanya alanunga di buah kita tu panadayon laho manopot amen. Namang yuk dia wakadong sa haporsyaon na masetakas taringo tu turpu taon. Ima gabi hira turi-turian do dianggap nasida. Gudang do lapatan na dianggap gabi hira dongeng. Alai di pasahat nasida ma di pasahat turpu kodo ima tingkat dia me asa nang gabi haporsyaot tado mencalo taringo tu hayoni. Hayoni Jesus mangapus ilu do arsa dui sian ngolu ni jolme. Gabi dangbe cetangas behita taringo tu hamatiani. Alai laho paturun ima sihol ni rohat tadi sambulut tadi. Namadog tu hita ang giat marhite pas kaon di pakulingi Jesus sita naung hehe tau kap rohatta tabuka mangulutta samolo pe di bagasan panidangyotta marhite turpukon didok nunga hehe Jesus atong unang be mabir hita tong alania alanunga mangulu tu kata Jesus Kristus molo marujung do sudi lapatan na marujung ma akan apai do na berniti alania alani hakeheyoni tu kata Jesus Kristus jala taingo ma di dok di ai wala si dingo na sida mahatana di barita ko may sa sudina hakeheyoni Jesus yan lamate sada halongangan dui naso tarhatakon hinasokalna jala berengotta mahabalgonna jala dang buhi parhatata pabubuakoni ala ikusya kaporsyattaro dangadong hayun songo hayun ni Kristus di portibion soholan ibanan alay neng mangulu madihitang ima taringot tu hahomion ni hayun ni Jesusi nama pamalum akkangulutan nama buah kita dia me manada sakap dohot lomo ni rohani di batam atong las marohatta marpesta bulu mahitang nunga hehe tu hatta Jesus Kristus pasti nunga hehe Kristus unang ganggu berhamdisi dang siya biara bihamatian ay hahihiyon na ido mabayin hamatiata gabi dalan bongot tuhang uduan si saliling na jala hahihiyon na ido pala surrohatta ay iba nama nagabi ima hanguluata molo tapatupa di bagas tikyon ima di parninghotan di hahihiyon ni Tuhan Yesus Kristus asa mangulu mahitang jala pirma tordita mangulu mahitang di bagasan ibana laho macalo Jerusalem naibarwi amen martang yang mahitang moliate mariho ali Tuhan di bata marhiti hahihim mi Tuhan nunga talube hamateni nunga talube Tuhan dusai nunga italo ko marhiti hamatemi jala hehiho amen.